galaikino sakare je mansak sini je Delhi sini donani program abno bo kabes khlai tong ai sing tini Ampi blog ni ongmai sing oro je phainai ro tini sing kau thesa phaini sing mani babi jara mangka bini koron channel singpi bori babi sai bo sango tai ta sini YTM ni president sai thaka sing je oro phaimani karon tai sing bo somoi phaika tai baike sopai kya tomar phaika bro bising thaka khiaba sing balaikeno khas rangjak tini segrati sini je warriors ro sini orbani ke sakhimia singom payong yawi laino sini je program tomar ono sing manjagi manka pai jong ro tai sing bakhawo obon kaisa sing challenge nana ni nangnai sini live kunu phano free hand sing mania sing effort ma khainai sing khama loknai sakma soinai karon sini bubagrani thane obon kaisa example sing nugi tong sudu bini leadership simiya bini je sak soimani oje kotoyongoi kungsuya o bhaiklai bo asik laiye singbai baksa tolawa asogoi je nangmani program rokmo bo manjaga bhai bo singno tiduli tongo bongai bini khani sini poito tongani nangnai sini khamba sathai sini kharak thai oroni kipli thani mahino sing joto warriors oro sing je program khaimani no abono sing lai sing janjar kamio janjar nukumo obata janjar amsoyo sing je mansak hangsani sing je activities thai tongmani aborokno sing awareness khainani bagai sing bakau sing obono kaisa witness sing maungnai sing challenge ma khainai je osamuno sini last fight mani azora phayasak jora sing jotono krak thai khaba soi khasrangai sing bubagrano lobe hui sini je greater Tipra au achievement no sing a destination sobinani bagi sing lengla yawi je mansak tongoi sing samkrengani bagi sing bakau sing tai sing nas alsaoro jotono tongnai atari ko jotono sini Tipra ni je warriors kanero sing nai ki pinai sing jotono suri lai pinai sing san lai nai jate sing kamkringka thangni sobai janjar mo janjar kamiwo sing joto nongi borokbai tabu kubai sing malai haina hai sini je normal sini samu jeta sing khai khai rok no nukungobo sing khai manani bagai kamkringka sobina bagai sing joto no tamaknani obo koimung sing nargo tai obono kaisa sing bakhawo sing mansuni mar tongnai thantrogo mahino sing proksa tai proksano kubangma jorawo crisis bo phaimano sanani nangnai na hoite aborok no mahino sing kansa bakhawo sing tonai sing subalai sing nani bagai jotono sing bakhawo sing haike norok ni bising tini o haste ha kotoro homachang ti himbo tok himnai hinjakmani o baherok le khada khaijaka abo dini sara Tiprao sini around 44 blog ontna joto jagao no o je homsang daily khaijaka boni bagi singara omle sono loger nai ro sing taibo thaksang mani hambai sanamu songo boro gara tong ti phano sini bakha bisingo sing boro bai laye boro mahaino a je program no khanai no khai man khanai sini poito tomo tai sen media ro bising ti mai sen mukha je program jagao khaijaka